Lub tsev ntawm no ces yog nkawd lub na, yog Nyaj Kab nkawd lub os. Tsev ntawm no yog Nyaj Kab nkawd lub, nkawd qhov av ces txij kiag ntawm cov xov laj kab ntawd los rau ntawm tej nyuag no xwb, nkawd lub tsev na. Nyob rau ntawm no, ib puag ncig ntawm no sab tom tod ces yog hav zoov xwb. Ces los rau nram no ces thiaj li yog zej zos, zos Nplog lawm na. Los mus li no. Hnub no lawv tsis nyob tsev tag lawm, tshav kub kub ci ci ces thaij tau zoo no. Nkawd lub tsev no, nram no ces yog nkawd lub tej nyuag nkuaj nyuj nkuaj qaib me ntsis, ho lub cov nram hav no ces yog Hmoob cov tsev lawm. Ces los mus rau sab tom no los kuj yog hav zoov lawm thiab. Ntawm no yog sab nram no yog sab tsev mov. Lawv tsis nyob tag lawm, lawv mus pem teb tag lawm es kuv thaij li no rau koj saib ces mam li mus rau pem teb. Caum nkawd qab mus lawm pem teb, nkawd mus ua teb tag lawm. No ces lub qhov rooj tsev mov nkag no, ces ntawm no yog sab tom pub tod ces yog hoob nab, yog chav dej, ces lub tsev mov yog lub no yom. Ces nkawd qhov av li no xwb na. Av ces me me aiv ntawd ntawm qab tsev taws los li no rau ntawm no thiab xwb. Ces tawm mus li no rau tod lawm xwb. Mus no rau tod, tod ces tawm mus rau puag nram Nplog zos Nplog lawm xwb. Sab tom no, sab tog tsev sab tom no lawm. Ces tawm li no tsis tau thaij hauv nkawd tsev rau qhov nkawd tsis nyob lawm. Nkawd tsis nyob, nkawd mus pem teb lawm. Ces thaij tsis tau nkawd na, thaij tsis tau mus rau hauv nkawd lub tsev, hauv nkawd lub tsev los kuj zoo kawg thiab. Nyob zoo na, ntawm no yog kuv tuaj thaij no yog Nyaj Kab thiab yawg laus nkawd na. Ces yawg laus yog hu ua Tooj Ntxawg Vwj, no yog Nyaj Kab na, Nyaj Kab Hmoob xeem Tsab tus txiv, yog Nyaj Kab los yus tus txiv no lawm. Ces kuv thaij ntawm no, cov kuv thaij no ces kuv thaij nkawd no tag ces kuv yuav mus thaij nkawd tej teb tej tsev teb tej av rau nej sawv daws saib os, rau koj saib na. Koj pom ces koj saib nws thiab, nws los yuav txiv los nws kuj noj qab nyob zoo, yuav tau tus txiv muaj liaj muaj teb no ces nyob li no ces kaj siab lug li no na, nyob rau ntawm daim teb no yom. Ces no yog Nyaj Kab ob tug ob niam txiv, nkawd tseem hluas zoo nkauj zoo nraug ko thiab tab sis mas tuaj ua teb tau ob peb hnub no ces nkawd tsis tu cev ces zoo nkaus nkawd laus xwb tab sis tseem hluas thiab os. Ces yawg laus los yeej tseem hluas khov kho kawg thiab tab sis nyob pem teb ces zoo no xwb yom, ces nej ho txhob xav li cas thiab na. Kuv ho mam li coj nej mus saib nkawd tej liaj tej teb ntau ntau yom, nkawd tuaj ua teb zaub muag na. Ces tus pem no yog Nyaj Mos na. Nyaj Mos tuaj pab Nyaj Kab nkawd hu pav yom, hu pav ua teb zaub. Ces nws maj maj li ces nws tsis los nram no tab sis qhia koj paub tias nws yog Nyaj Mos na. Me nawb, tuaj thaij wb rau koj saib os. Wb ua teb li no, wb noj no nyob ua no na. Ua laj ua teb li no, es wb yeej tseem noj qab nyob zoo hab os na. Wb tsis muaj me tub me nyuam ces wb ob tug laug xwb ces wb niaj hnub tuaj ua li no xwb os. Thaij rau koj saib os, koj xav xav saib ces koj xav pum peb na. Ua peb ces yog Ntsuj Nas os. Yog Ntsuj Nas, Ntsuj Nas tuaj nrog kuv ua teb. Nws txom txom nyem ces nws tuaj ua teb os, nws tuaj nrog kuv ua teb zaub os na. Es koj xav pum wb os, es wb ob viv ncaug txom txom nyem es nyob no na. Es koj los koj, kom koj noj qab nyob zoo hab es kom peb rov qab sib ntsib sib pum dua na. Es kuv tus ntxhais tuaj thaij ces thaij wb li no tuaj koj saib os. Es koj xav xav saib ces naj nub saib wb ua laj ua teb li no na. Es tsuav txiv laug meb noj qab nyob zoo, es peb sawv dlawg noj qab nyob zoo, es peb mam li Kom peb sawv tag noj qab nyob zoo peb rov qab sib ntsib sib pum peb xa zoo sab os. Has no koj xwb os nawb. Yuav rau siab ntso hu cov pav zaub no ces yuav cog zaub rau tam sim no zaub tau nqe kawg nkaus li no, ib muag no xya yim caum phav mus rau ib xees lawm. Ces nkawd ob niam txiv niaj hnub tuaj ua teb li no xwb sib hlub. Niam txiv ces tsis hlub ces hlub rau thaum laus no ces zoo lawm. Nkawd tsis muaj me tub me nyuam los txob los txhawj lawm, nkawd lam khwv hnub noj hnub lam nyob li no lawm xwb na. Ces kuv yuav coj nej mus saib thaij ncig nkawd tej tsev teb nkawd tuaj nyob thiab nkawd tuaj ua teb yom, saib nkawd tej teb. Ces kuv coj koj mus saib li ntawd na, ces ntsib nkawd yog nws tus txiv. Nkawd ces nyob rau pem teb ua tej zaub li no, nrog me tub me nyuam ua tej zaub no xwb. Me tub me nyuam los tsis muaj thiab ces tshuav tib tug ntxhais xwb ces ntxhais niaj hnub mus kawm ntawv ces nkawd ob tug no mas tuaj nyob nkawd ua nkawd li no. Nyob li no ua no kaj siab lug tsis nyuaj siab. Nws yog tus no. Niam tais nyob zoo los hais lus. Neb tuaj ua teb rau pem teb no xwb los neb tsis los tsev li los? Lub neej nyob pem teb xwb, yog nyob pem teb ua liaj ua teb li no xwb, noj li no nyob li no xwb. Tsis muaj leej twg ces lam ua niaj hnub ua li no ces nyob li no mus li xwb. Lam nyob muaj nyab tsis muaj leej twg li, tshuav ob niam txiv laus ces ob niam txiv laus lam ua lam noj nyob li no xwb. Ces tag nrho qhov no rau pem no neb tseem tab tom ua yuav cog zaub yom? Ces nkawd niaj hnub ua teb li no xwb os. Ob peb hnub tag los ces yog nkawd ua cov sab tim no, tim ntsuab ntsuab fab fab ntawm lub qaum tsev no. Ces nkawd ua tag nkawd muab coj mus muag tag, nkawd ua nkawd cog qos liab rau hauv. Ces los rau nram no li no, nram tshuav ib co nyob nram no los yog nkawd li thiab. Lub tsev nram no los kuj yog nkawd lub thiab. Thaj teb ntawm no, tag nrho thaj teb ntawm qhov no qhov muag pom li no rau puag pem no, los mus rau tej qhov muag pom no, los mus rau saum tej roob saum qhov muag pom saum no, los mus rau puag pem uas ob peb tug nyob nyob puag pem pem na. Nyob tus kaus mom dawb dawb puag pem ces yog nws no. Ces nws ua tej zaub pem, cov tej zaub no yog nws cov tag nrho. Los mus rau lub roob no, los mus rau tim lub tsev tim no, nws lub tsev nws tuaj nyob pw ua teb. Los mus rau cov nyuj ntawm no, ib tug ces yog nws nkawd tug, ib tug ces yog nws tus vauv tus, nkawd tus vauv tus na. Ces cov av ntawm no, cov teb ntawm no. Ntawm no ces nkawd tab tom hu pav ua zaub ntag na. Tab tom hu pav yuav cog zaub rau qhov no na. Tej no rau puag pem tej qhov muag pom pem ces yog nkawd li tag nrho. Nkawd ob niam txiv thiab nkawd cov, nws cov viv ncaus poj tau pab nws na. Ntawm no yog nkawd lub tsev, lub me me aiv xwb tsis yog lub loj loj. Koj pab ntej tod. Nkawd tuaj nyob ntawm no tu qaib, nws mus teb los. Tu qaib tu os yug nyuj. Nkawd tu tej qaib no yog nkawd li, tej qaib tej os, qaib os pawg lug. Muab tso los mus noj noj zaub ces lawv muab kaw cia. Ces nkawd lub tsev nkawd nyob qhov no, tuaj pw rawv ntawm no nyob ntawm no xwb. Dej ntws lug ntawm no xwb na, nyob ntawm no dej ntws lug xwb, dej los puag pem roob los xwb ces no nkawd kuj tsis nyuaj dab tsi li thiab. Nyob tau kaj siab lug xwb na, ntawm no rau puag tim tej roob tim no nuav yaj lug xwb, nkawd nyob saum lub tsev saum no. Ces lub tsev hauv no es liab vog hauv no ntawd los yog nkawd lub tib si thiab. Tab sis lub hauv ho nyob rau kwj ha zog hauv cov teb ces nkawd ho nyob saum no pw saum no. Ces nkawd cov teb ces mus qhov no rau hauv ntawd kiag kwj ha ntawd xwb os. Ces tag nrho tej av ntawm no los yog nkawd li tag nrho yom. Ces ntawm no yog nkawd lub tsev nyob li no. Rau taws ntawm no ces pw ntawm no xwb. Teb chaws nyob nruab teb ces nyob li no xwb os. Nej txhob xav tias ua cas yuav mus txom nyem thiab khaub hlab luaj no, nws tsis yog na. Ntawm no yog nkawd lub tsev teb xwb os. Ces nyob li no ces ob leeg xwb ces lam nyob li no yom. Lauj kaub tas diav li no na. Ces rau taws ntawm no. Muaj ib lub txaj nyob ntawm no, leej twg pw no thiab na? Ntawm no kuj thaiv ib nyuag qho pw rau sab nraum no, rau nraum no rau nyaj mo nkawd puas yog na? Tab no koj pw ces pw no. Nyob pem no ces tsis kho siab li os, nyob pem no ces cua tuaj txias zias xwb na, ntsia ntsoov rau puag tim tej roob tid xwb, tsis nyuaj siab tsis kho siab tsi li os.